Isiitwe anyakuli omu iguru, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa, onyumizibwe anyakuli haiguru muno, ayaroho, aroho, kandi alibaho ebiro byona onyumizibwege. Webale habw'embabazi zaawe ha bwomeezi bwaitu. Webale habw'okutukorra eby'obwesigwa. Webale habw'okutatuhemukira. Webale habw'esagama ya Yesu ei watuhaire. Webale habw'okutuha omwana waawe kutufeera. Taata omu ibara lya Yesu ekiro kyati, ntusaba obukonyezi bwawe. Ntusaba Mukama w'abakama, abakonyezi boona abatukwetaaga kutwiha ha rulengo runu oruturoho kutugarra ha rulengo orundi. Ekiro kyati leka baturole omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati leka baturole omu ibara lya Yesu. Taata ntusaba abaheereza abotutumiire, abotutegekiire kutwiha ha rulengo runu oruturoho, kababe bantu, kababe bamalaika, ekiro kyati leka baturole omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati leka batutangatangane omu ibara lya Yesu. Mukama abakama ntusaba abantu abatutegekiire, abakonyezi baitu Mukama, leka abo abaali batweberwe batwijuke ekiro kyati. Mukama leka abo abaali batugayire ekiro kyati batwijuke omu ibara lya Yesu. Leka abo Mukama abaali batulekere ekiro kyati Mukama batangatangane naitwe. Ai Mukama w'abakama, leka abaheereza baitu ab'obwa Ruhanga abatutegekiire kutwiha ha rulengo runu oruturoho kutugarra ha rulengo oruhyaka, leka tutunge okuganja omu maiso gaabo. Leka tutunge okuganja omu maiso gaabo. Leka tutunge okuganja omu maiso gaabo. Mukama heereza abakonyezi ab'obwa Ruhanga. Mukama heereza abakonyezi ab'obwa Ruhanga. Heereza abantu oheereze n'abamalaika. Okutusobozesa okutwiha ha rulengo runu oruturoho kutugarra ha rundi. Ai Taata omu ibara lya Yesu, abakonyezi baitu ab'obwa Ruhanga obu baraturora, ekiro kyatu leka baleme kuturabaho omu ibara lya Yesu. Ekiro kyatu leka baleme kutugaya omu ibara lya Yesu. Ekiro kyatu leka baleme kutunuga omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, tujweke ekitiinisa kyawe, tujweke okuganja kwawe, tujweke oburungi bwawe, tujweke Mukama okuganja. Mukama abakonyezi baitu bataturabaho, abakonyezi baitu batakerererwa, habakwatiire hoona Mukama w'abakama, leka bategurre omu ibara lya Yesu baije bwangu. Tegurra ebigere byabo baije bwangu. Tegurra ebigere byabo baije bwangu. Tegurra ebigere byabo baije bwangu. Ha sipiidi ey'Omwoyo Arukwera, ha sipiidi ey'obwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Taata, byona ebyali bitulemeseze habw'okuburwa abakonyezi, ekiro kyati abakonyezi baitu nibaija omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati abakonyezi baitu nibaija omu ibara lya Yesu. Baibuli egambire ngu abasomesa banyu mulibarora. Mukama ekiro kyati nitusaba otuhereze abakonyezi ab'obwa Ruhanga, otukonyere Mukama, otuhe abakonyezi ab'abantu, otuhe abakonyezi ab'abamalaika, nk'oku waherize omukonyezi hali malaika wa Danieri, abahereza b'omunyanzigwa bakaba bamukwasire, ab'amasaza ababubi abakaba bamukwasire, wahereza abakonyezi basobole kumurwanirra, waheereza Michael asobole kumurwanirra. Ekiro kyati Mukama heereza bamalaika bawe, heereza bamalaika bawe abakonyezi, heereza bamalaika bawe abakonyezi, hatukwamiire hoona batutegurre, hatukwamiire hoona batutegurre, hatukwamiire hoona batutegurre. Mukama motoka zaitu ez'amagenda gaitu Obu ziraaba ziine hazikwamiire, heereza bamalaika baawe Mukama, heereza bamalaika baawe bazitegurre, heereza bamalaika baawe bazitegurre, heereza bamalaika baawe bazitegurre. Motoka z'obu z'obu ebiro byaitu eby'omu maiso, motoka ebiro byaitu eby'omu maiso, motoka ez'orugendo rwaitu orw'obwomeezi, motoka ez'orugendo rwaitu orw'obwomeezi. Tizakwama omu ibara lya Yesu. Motoka ez'orugendo rwaitu orw'obwomeezi tizakwama omu ibara lya Yesu. Motoka yaitu ey'orugendo rwaitu orw'obwomeezi tiyakwama omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, hereza bamalaika bawe bazitegurre. Ai Mukama, hereza bamalaika bawe bazitegurre. Ai Mukama, hereza bamalaika bawe bazitegurre. Emotoka zaitu ez'okukurakurana tizakwama omu ibara lya Yesu. Mukama, hereza bamalaika bawe bazitegurre. Mwoyo arukwera wa Mukama, Tuhe embabazi zaawe, tuhe embabazi zaawe, tuharukire haiguru nk'empungu. Tuhe embabazi zaawe, tuharukire haiguru nk'empungu. Mwoyo arukwera wa Mukama, twoleke nk'oku turagenda mu maiso. Mwoyo arukwera wa Mukama, Twoleke nk'oku turagenda mu maiso. Ekiro kyaki ntwanga kwikara omu kiikaro kimu. Ekiro kyaki ntwanga kwikara mu kiikaro kimu. Mwoyo Arukwera n'otutegurra. Mwoyo Arukwera n'otuha amagezi agaratutegurra. Mwoyo Arukwera n'otuha amagezi amahyaka. Kandi n'otuha n'abakonyezi abaratusobozesa kugenda mu maiso. N'otuha abakonyezi abaratusobozesa kutukorra ebi ebitukwetaaga tukole. Nukwo tukurakurane. Nukwo tugende mu maiso. Nukwo tugende ha rulengo orundi omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera turahurra iraka lyawe nitugambira ngu omuhanda nugwo gunu nugwo mukwate. Omuhanda nugwo gunu nugwo okwate. Mwoyo Arukwera amatu gaitu gakingukire. Mwoyo Arukwera amatu gaitu gakingukire. Mwoyo Arukwera amatu gaitu gaigurukire. Ntuhurra iraka lyawe erikutugambira ngu gunu nugwo omuhanda nugwo mukwate. Titwahabe omu ibara lya Yesu. Titwahabe omu ibara lya Yesu. Titwaikaleho omu muhanda gwaitu omu ibara lya Yesu. Byona eby'omunyanzigwa yali atuserekere, Omwoyo Arukwera ekiro kyati nabituzorra omu ibara lya Yesu. Abamalaika ba Ruhanga mbabituleetera. Taata tuma abamalaika baawe abarwani. Taata tuma abamalaika baawe abarwani batukonyere mu rugendo rwaitu orw'obwomeezi. Batuheereze ebi byona eby'omunyanzigwa yali atuserekereho. Batuheereze ebi byona eby'omunyanzigwa yali atwibireho. Leka babizoole kandi babitugarurre omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, abakonyezi baitu obu turabarora turabamanya. Abakonyezi baitu obu turabarora titwababinge. Abakonyezi baitu obu turabarora titwabarabya mu maiso. Abakonyezi baitu obu turabarora turabasemererwa omu ibara lya Yesu. Turabagambira ebigambo eby'amagezi. Webale Mwoyo Arukwera Mwoyo wawe okuganja. Mwoyo Arukwera ntukusiima habw'okutuha okuganja. Mwoyo Arukwera ntukusiima habw'okutuha okuganja. Webale ai Yesu habw'eby'amaani eby'otukoliire. Webale ai Yesu habw'okutusumurra, okutwiha mu rulengo orumu kutugarra omu rundi. Tuli basinguzi Mukama ntukiraho n'abasinguzi. Eby'okozere birungi kandi ntubikusiimira. Onyumizibwe Mukama w'abakama habwokuba otuletiire kugaliha, otuletiire kweyongera, otuletiire kukanya. Haleluya habw'ebyokozere eby'amaani. Ibara lyawe lihebwege ekitiinisa byona mu byona ebyokozere. Taata ntukusiima tutaine bugarukiro omu ibara lya Yesu. Taata ntukusiima tutaine bugarukiro omu ibara lya Yesu. Webale okutugonza. Webale habw'obwakaiso obukuruga mu saara enu. Tumanyire ngu eby'amaani omazire kubitukorra omu ibara lya Yesu. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.